Selamat pagi, shalom, haleluya. Selamat datang ke rumah Tuhan ya, Immanuel Church. Puji Tuhan, apa kabar? Soal lama tak jumpa ya. Yang sudah pulang ke kampung atau ke rumah masing-masing ya. Selamat datang sekali lagi. Mari kita berdiri, kita beri salam kepada yang lain. Bolehkah? Ya, mari kita beri senyuman yang terbaik, yang termanis ya kepada yang lain, oke? Ya, jangan hirau ya apa yang telah terjadi ya. Tetapi kita mau ya membantu. Alright, puji Tuhan ya. Amen. Amin, puji Tuhan. Thank you Jesus, thank you Jesus. Haleluya. Oke. Puji Tuhan, puji Tuhan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Oke. Alright, mari kita berdoa ya. Mari kita sehati sejiwa, mari kita berdoa ya. Puji Tuhan. Mari kita angkat tangan kita sembah Yesus Kristus. Haleluya. Mari kita berdoa. Terima kasih Yesus, terima kasih Yesus. Thank you Jesus. Thank you, haleluya. Thank you, haleluya, haleluya. Bapa di surga, terima kasih pada pagi ini Engkau telah memberi kami hari yang terindah ya Tuhan. Hari yang termulia ya Tuhan. Kerana kami mau memuji Yesus Kristus, Engkau layak dipuji, haleluya. Engkau layak disembah, Engkau layak dihormati ya Tuhan. Pada pagi ini ya Tuhan, saya serahkan kebaktian pada pagi ini. Saudara-saudariku yang dikasihi ya Tuhan, ke atas tangan-Mu ya Tuhan. Biarlah kemuliaan Engkau ya Tuhan dimuliakan dan kehendak-Mu dilaksanakan ya Tuhan. Kehendak-Mu bukan kehendak kami ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa di surga. Biarlah nama-Mu ditinggikan di kalangan kami dan juga di sekeliling kami ya Tuhan. Sebab Engkau Yesus Kristus juru selamat kami, Tuhan kami. Terima kasih Bapa di surga. Bapa di surga, pada pagi ini biarlah Engkau mengurapi hamba-Mu ya Tuhan. Biarlah Engkau mengurapi setiap pendengar ya Tuhan, supaya kami akan mendengar firman-Mu dengan hati terbuka ini ya Tuhan. Supaya kami akan menghormati dan juga ya mengikut setiap perintah yang diberikan oleh Engkau ya Tuhan. Terima kasih firman-Mu ya Tuhan pada pagi ini. Terima kasih ya Tuhan, waktu ini kami menyembah Yesus Kristus. Terima kasih kerana saudara-saudari ya Tuhan. Dorongan daripada setiap orang yang di sini ya Tuhan. Supaya kami akan bersama-sama bertumbuh di dalam iman ya Tuhan. Terima kasih Bapa di surga. Saya serahkan pada pagi ini ya Tuhan ke atas tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Biarlah setiap orang berkata, amin. Beri tepukan kepada Yesus ya, Yesus Kristus. Silakan duduk ya, silakan duduk. Untuk pengumuman pada pagi ini ya, kita adakan minggu ini kita ada ya, puji Tuhan kita sudah memasuki bulan yang keempat ini ya, bulan April ini. Oke, marilah kita bersama-sama ya menggunakan setiap masa itu, setiap saat itu dengan betul-betul ya, supaya kita memberi yang terbaik kepada Yesus Kristus. Oke, kita ada doa syafaat. Tetapi minggu ini sebab kita sudah memasuki ataupun bulan Easter ya, alright. Dan kita ada Good Friday ya yang akan datang. So oleh itu doa syafaat itu kita akan masih ya hari Jumaat, tetapi bukan doa itu ya, bukan doa syafaat, tetapi kita akan tangguhkan dan kita akan gantikan dengan Good Friday service, kebaktian Good Friday. Alright, sila datang ya minggu ini ya, minggu ini. Oke, kita ada satu kebaktian. Oke, kita ada satu kebaktian Good Friday. Sila datang ya, jam 8 malam. Oke, Jumat ini. Seterusnya kita adakan connect group ya. Saya rasa minggu ini ya, sebab bahasa Malaysia
CG Bahasa Malaysia dan CG English ya, mereka akan bergabung. Dan minggu ini ada juga yang terakhir ya, untuk mereka buat latihan, perbincangan ya, setiap persiapan. Okey, puji Tuhan ya, puji Tuhan. Dan sebab kita akan menyambut hari Easter ya, yang akan datang ini. Terima kasih ya semua yang datang ke gereja untuk berlatih. Dan saya rasa kita telah memberi ya, kamu telah memberi yang terbaik. Puji Tuhan. Pemberian online ya, ataupun pemberian di gereja, mari kita menurut perintah ataupun apa yang dikatakan dalam firman Tuhan, kita beri yang terbaik ya, dari segi kewangan dan segala-galanya. Okey, sebab itu adalah perintah daripada Tuhan. Amin. Puji Tuhan. Dan juga satu dari BISOM, modul yang keempat ini, modul yang ketiga ini ya, kita ada yaitu satu sesi yaitu tentang introduksi ya, introduction of the Old Testament ataupun perjanjian lama. Okey, dan puji Tuhan kita ada Reverend Indrana Yekti ya, dari Indonesia yang akan mengajar secara online untuk modul ini. Okey, sila ada apa-apa pertanyaan, sila rujuk kepada Natalie ya, yang berada di sini. Okey, sila rujuk kepada dia ataupun pertanyaan. Dan puji Tuhan kita akan adakan modul ini ataupun introduksi ini, pengajaran ini 27 sampai 29. Alright, ingat ya tarikh ini. Okey, iaitu untuk bulan ini. Haleluya, puji Tuhan. Good Friday service. Okey, kita adakan 7 hari bulan April, 8 malam di gereja. Okey, di gereja. Dan juga Resurrection Sunday pada 9 hari bulan. Okey, alright, ingat ya, sebab mesti ingat ini satu hal, next Sunday ataupun minggu Ahad yang akan datang ini, kita punya servis ya, kebaktian Bahasa Malaysia, bukan 8.30 ya. Jangan datang 8.30 ya, sebab kita ada combine ya, kita ada combine iaitu jam 10 pagi. Okey, jangan datang ya 8.30. Okey, puji Tuhan. Alright, ingat ya, minggu depan. Okey, dan seterusnya we are hiring ya, office executive ya. Sila ada kandidat ya. Ada siapa-siapa yang mau melayani ataupun bekerja di gereja, sila ya, sila rujuk kepada Pastor Ezra. Ataupun hantar you punya CV atau resume ya, kepada email gereja. Okey, ya, itu saja. Welcome Ezra kan, Ezra ya, welcome Ezra. Hello, how are you? Ya, beri tepukan kepada ya Ezra ya. Okey, haleluya ya. Okey, itu saja. Ezra bertemu dengan Pastor Ezra. Ezraus. Oh. Tapi it's okay ya. We welcome you. Okay? Alright. Alright, itu saja untuk pengumuman pada pagi ini. Dan saya rasa kita sudah bersiap sedia ya. Ya, sudah bersiap sedia. Wah, tengok, cepat dah ya. Ya, bertepuk ya, kita sudah semangat. Alright, kita welcome. Hari ini kita ada Elvin ya. Kita ada Elvin dengan Stella. Wow. Willa dengan AG ya, yang akan bersama-sama. Alright, mari kita bangkit bersama-sama. Haleluya semua. Selamat pagi semua. Mari kita pada hari ini kita memuji dan menyembah Tuhan. Hanya di dalam nama kuasa Tuhan kita mau menaikkan pujian dah. Haleluya. Sama-sama kita lakukan pujian ini. Haleluya. Sama-sama kita tepuk tangan. Haleluya. Semangat kita puji Dia. Mari kita kan namanya Tuhan. Namanya Tuhan, menara yang teguh, kota benteng perlindunganku. Sama-sama katakan, Allah yang perkasa, Allah yang perkasa.
selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesusku. Haleluya. Mari sekali lagi kita mengucapkan pujian ini. Namanya Tuhanku, menara yang teguh, kota benteng perlindunganku. Allah yang perkasa, Allah yang perkasa, ya Bapa yang kekal, gunung batu keselamatanku. Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyhur perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesusku. Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyhur perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesusku. Nama Yesus di dalam nama di atas segala nama, nama di atas. Sama-sama katakan, segala kuasa tunduk pada nama itu, Yesus Tuhan segala Tuhan. Katakan nama di atas nama. Nama di atas segala nama, nama yang membebaskanku. Sama-sama katakan, segala nama Tuhan Yesus. Segala nasa tunduk pada nama itu, Yesus Raja segala raja. Engkau yang termulia, Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyhur perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesusku. Sekali lagi, Engkau yang berkuasa, Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyhur perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesusku. Ada kuasa dalam nama Yesusku. Ada kuasa dalam nama Yesusku. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Mari kita mempersiapkan pujian kita bersama. Haleluya, haleluya. Ada tempat yang mulia. Ada tempat yang mulia, anugerah-Mu tercurah, Kau berikan hidupku sebagai ganti
kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari. Song-song. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu, Tuhan. Darahmu sucikanku, kuasa salibmu pulihkanku. Ada tempat yang mulia, anugerah-Mu tercurah. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang kuterima, kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu, Tuhan. Darahmu sucikanku, kuasa salibmu pulihkanku. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu, Tuhan. Darahmu sucikanku, kuasa salibmu pulihkanku. Haleluya. Mari kita mengambil masa ini. Sekali lagi katakan, ada tempat yang mulia, anugerah-Mu tercurah. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang kuterima, kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari. Oleh karena salibmu, seluruh hidupku milikmu, Tuhan. Darahmu sucikanku, kuasa salibmu pulihkanku, kuasa salibmu pulihkanku.
Segala puji syukur Tuhan, kami panjatkan nama-Mu Tuhan. Karena salib-Mu Tuhan, kami ada di tempat ini. Salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Hanya Kau Tuhan di hidupku, Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu. Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Sekali lagi katakan. Salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup. Mari kita menyatakan kepada Tuhan. Salib-Mu ku menang.
mujizatmu di hidupku. Kita akan menyediakan hati kita untuk mengambil perjamuan kudus pada pagi hari ini. Mari kita sebagai jemaat Emmanuel pada pagi hari ini menoleh kepada wajah Yesus Kristus. Mari kita menoleh kepada wajah Yesus. Wajahnya. Dan menyediakan hati kami untuk mengambilnya. Kerana perjamuan yang kita ambil ini adalah sangat kudus di hadapan Tuhan. Sangat kudus saudara yang kau kasihi. Mari kita menyelidiki hati kami, jiwa kami pada saat pagi hari ini. Supaya apa-apa kekurangan, sesuatu yang tidak mengenakkan dari Tuhan, sesuatu yang tidak seharusnya dilakukan, berilah kepada Tuhan pada pagi hari ini. Berilah kepada Tuhan. Di dalam nama Yesus. Di dalam firman Tuhan malam ini yang dikatakan oleh Yesus Kristus kepada kita, penetapan perjamuan kudus. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, mari kita mengambil roti kita pada pagi hari ini. Memecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya. Dan berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Pada pagi hari ini, kita mesti faham bahawa Yesus mau satu persekutuan. Satu perjumpaan di mana tiap-tiap kami di sini secara fizikal datang pada pagi hari ini untuk bersekutu, untuk memecah roti di atas di tangan kita. Kerana dia berkata kepada tiap-tiap kami di sini, kenapa kita mesti beribadah? Kenapa kita mesti datang menyembah Tuhan dan mendengar firman Tuhan? Kerana firman Tuhan berkata, inilah tubuhku, kata Yesus. Ambil sebagai satu kumpulan, ambil sebagai satu jemaat. Sesudah itu ia mengambil cawan,
mengucap syukur lalu memberinya kepada mereka dan berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Kita bukan datang sini untuk hanya memikirkan pribadi kita. Bukan sekadar untuk Tuhan menunaikan keperluan hidup kita. Pagi hari ini, Tuhan adalah Tuhan kita yang menembus semua dosa-dosa kita. Cawan ini adalah darah perjanjian untuk setiap-tiap kami yang di sini, supaya kami ditebus kekurangan kami, kesalahan kami, dosa-dosa kami. Saya percaya pada pagi hari ini kita mesti mempunyai karakter dan juga attitude begitu. Pelibatan kita sebagai satu jemaat, bukan sebagai satu pribadi sahaja. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih ke atas apa yang Engkau berikan kepada kami. Pemulihan dan juga penebusan dalam hidup kami, Bapa. Kami berdoa bahawa tiap-tiap kami di sini yang akan mengambil perjamuan kudus pada pagi hari ini memahami tentang pengertian perjanjian kudus ini di dalam nama Yesus. Dan semua orang berkata, amen. Mari kita ambil bersama-sama, ya. Roti di atas tangan kita. Ini adalah tubuh Yesus. Dan juga cawan. Cawan ini adalah untuk penebusan dosa kita. Ya, mari kita mengambilnya bersama-sama. Amen. Dipersilakan duduk, ya. Terima kasih semua yang di sini dan terima kasih pemuzik, ya, yang baru dan juga yang lama. Okay. Alright. Bagi kita ini, kita sekarang ini mahu apa yang dikatakan memperlengkapi tiap-tiap kami di sini dengan, ya, kita akan memajukan dan membangunkan pelayanan kami mengikut jadual, ya. Dengan itu sesiapa yang diberi tanggungjawab melayanilah di sana kerana engkau telah dilatih, ya. Dengan itu, dengan sini kepada penuntut-penuntut UMS ataupun UITM, dengan sini, ya, kepada mereka yang sudah pergi ke orientasi keahlian, sila berikan nama kepada Elwing ataupun kepada saudara Elwing ataupun kepada Kim, jikalau anda berminat untuk melayani, ya, di mana-mana, ya. Kita memerlukan banyak pelayan-pelayan di gereja, amen, ya. Kerana kita bukan hanya berharap kepada satu atau dua orang, tetapi kita mau berharap kepada semua sini untuk melayani Tuhan, amen. Amen, itu sangat penting, ya. Dengan itu, kepada mereka di sini yang tahu memandu, saya memohon, tengok pastor sekarang memohon, ya, meminta supaya saudara atau saudari dengan sini, saudara atau saudari
memberi 1 minggu pengorbananmu kepada Tuhan untuk memandu. Siapa di sini tahu memandu? Bila mau melayani macam tak ada orang mau angkat tangan sudah. Okey. Dengan itu saya berharap kalau boleh mengambil 1 minggu sekali, saya rasa tanggungjawab pemimpin-pemimpin yang sudah berat ya boleh diringankan ya semua di sini. Maukah saudara-saudari maukah gereja ini maju? Mau ya? Dengan itu saya berharap dalam nama Yesus bahawa saudara-saudari berdoalah dan berilah 1 ya minggu untuk melayani itu ya. Di sini kita mesti tahu bahawa kita memerlukan pemandu sebenarnya. Kita mesti faham kerana kalau Elvin mau melayani Tuhan, memuji Tuhan di sini, lepas pemandu melayani Tuhan, suka untuk dia memfokuskan diri ya, tetapi dia melakukan kerana dia sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Semua di sini yang melayani diberi tanggungjawab untuk melayani, sebenarnya sungguh-sungguh mau mengasihi Tuhan. Dengan itu berilah masa ya untuk tiap-tiap di sini meringankan beban, kerana dalam satu gereja kalau macam rumah, kalau rumah kita tahu ada 4 penjuru ya, foundation atau 6. Kalau kita hanya menguatkan 1 penjuru sahaja, rumah itu juga boleh diruntuh atau roboh. Kerana penjuru itu sangat penting, kerana bukan satu yang kuat sahaja. Tetapi kita mahu bahawa penjuru semua sama kuat, sama rata. Dengan itu gereja akan menjadi satu gereja yang lebih baik, ya, lebih murni, ya, dan lebih efektif dan berkesan. Ini adalah sesuatu daripada hati ke hati, ya, di sini. Kedua, ya, untuk hari Easter, sila membawa saudara kawan-kawan ke gereja. Ya, kalau mau pengangkutan, sila berikan nama-nama kerana kita mahu order food, ya, order makanan untuk tiap-tiap di sini, juga kawan-kawan yang datang untuk kebaktian hari Easter. Dengan itu saya berharap bahawa ini adalah masa untuk bersaksi. Itu bukan sekadar apa saja ya memberitahu Injil saja, tetapi bila kamu buka mulut dan menjemput mereka ke gereja, itu juga adalah satu kesaksian. Pastor berasa bahawa tiap-tiap di sini kalau boleh bawalah kawan-kawan, ya. Dan kebaktian kita pada hari Ahad ialah pada pukul 10 pagi, ya. Dengar sini. Dan khotbahnya adalah dalam bahasa. Prioritasnya diberi kepada kebaktian bahasa. Amin. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan. Ya. You have been given an honor where the preaching of the word is in bahasa. And take this time and be it's not say pride, but it's something that is kebaktian bahasa sebenarnya dihormati. Ya, culture of honor itu sangat penting, kebudayaan hormat itu sangat penting. Hari ini saya nak cakap sedikit tentang kebudayaan hormat. Mungkin kamu tidak faham apa maksudnya kebudayaan hormat, the culture of honor. The culture of honor itu adalah bila tiap-tiap di sini menghormati di antara satu sama lain. Bukan sekadar bersekutu, bukan sekadar menjadi kawan, tetapi di dalam pelayanan. Ya, culture of honor ini di mana anda bukan sebagai spectator, tetapi anda adalah
terdapat penyertaan tiap-tiap di sini. Itu adalah culture of honor. Ya, di mana tiap-tiap di sini menghormati dan saling mendorong di antara satu sama lain. Dan juga pelayanan juga. Ya, can you increase it? I want to try out the new Unify. See how good it is lah. The OBS there. Cuba kau check lah. Okay. Okay. You try the OBS. I increase it because I want to listen. Because we have new Unify. See how good it is our Unify. Right? Dengan itu, saudara yang ku kasihi, bila anda diberi peluang untuk melayanilah dengan baik. Itu adalah culture of honor. Dan bila kamu rasa terdapat macam satu family ada kekurangan, anda yang tahu ya, yang lebih talenta memberi dorongan kepada mereka yang tidak ada. Itu sangat penting, saudara yang kukasihi. Dan juga kewajiban dan juga ketertiban. Apa maksudnya ketertiban itu? Maksudnya begini, culture honor. Bila seseorang ini diberi tugas untuk melayani, kamu hormat mereka. Ya, macam pastor diberi tanggungjawab untuk berkhotbah minggu ini, saya yang berkhotbah. Ya, minggu depan kalau Pastor Albert datang berkhotbah, dia akan berkhotbah. Itu culture of honor. Ya, diberi tanggungjawab. Dengan itu tiap-tiap kita ada tanggungjawab sendiri. Bila gereja ini tahu tentang tanggungjawab, tidak ada apa yang dikatakan gangguan dalam roh, ya, dalam hadirat Tuhan. Faham apa yang pastor? Kerana culture honor itu maksudnya kamu tidak menghormati orang yang melayani. Saya nak mengajar ini untuk tiap-tiap di sini bagi pastor masa kerana saya rasa sangat penting. Supaya tiap-tiap ini tahu kita sudah mengambil perjamuan kudus, dengan itu hati kita boleh menerima sesuatu baik. Ya. Kalau seseorang itu melayani, jangan kita ganggu pelayanan itu. Mahupun baik tak apa, mahupun tidak baik tak apa. Itu dikenali sebagai culture of honor. Amen. Macam Bona is preach the best. Amen. Kalau Joy menyembah Tuhan bagi kita macam tadi. Ya, culture honor. Siapa yang menyembah di sini? Siapa? Stella. Bagus tak? Berikan kepada Stella. Kerana dia mau datang untuk dilatih. Untuk culture honor, kalau kau nak menyanyi, maksudnya kamu mesti dilatih. Ada praktis. Kalau kau kata, oh pastor saya tak mau datang praktis, tapi saya mau memimpin. Tak boleh. Itu bukan culture honor. Orang lain sini praktis. Oh, saya praktis pagi-pagi datang ke gereja praktis. Itu bukan culture honor kepada Tuhan. Ingat, culture of honor itu pertama ialah untuk siapa? Tuhan. Bukan untuk pribadi kita. Ya. Dengan itu, bila kita faham tentang culture of honor ini, tiap-tiap di sini akan menerima satu pencurahan Roh Kudus. Gereja ini akan melalui satu pengurapan dalam tiap-tiap di sini. Mungkin hari ini pengajaran pasal lebih mendalam, tak apa. Ambil saja apa yang kamu tahu. Ya. So itu sebabnya saya rasa saya mesti sharekan. Kerana Roh Kudus suruh saya buat begitu pada pagi hari ini. Sharekan supaya kita menghormati mereka. Ya. Tak baik bukan salah siapa. Amen. Mari kita mulakan dengan itu baik. Kalau pastor tak cakap, maksudnya saya bukan pastor. Ya. Gembala mau domba-dombanya sehat. Amen. Bukan domba-dombanya kurang sehat. Diam-diam saja tak mau cakap kelemahan-kelemahan. Itu bukan gembala yang baik.
Ya, ada orang senyum. Gembala yang baik ialah kelemahan kita meningkatkan, membangun supaya kita lebih kurang lemah. Kita kuat untuk Tuhan. Itu sangat penting ya, saudaraku kasih di sini. Ya. Ini sebenarnya adalah satu tips kepimpinan. Saya nak mula dengan baik. Saya rasa saya sudah kata dalam profetik bahawa gereja ini akan bertumbuh. Kita mau 100. Mau 100 orang datang ke gereja. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, kami berdoa di dalam nama Yesus bahawa Engkau tiap-tiap kami di sini akan dikuatkan oleh firman-Mu, dan kami berdoa di dalam nama Yesus bahawa Engkau akan bahawa Engkau akan mendorong tiap-tiap kami di sini dengan kuasa Yesus Kristus. Di dalam nama Yesus. Amen. Hari ini tema pada pagi hari ini ialah menjadi saksi Yesus, ya. Menjadi saksi Yesus. Apa maksudnya saksi? Ya. Apa maksudnya saksi? Sebagai saksi kepada Tuhan Yesus. Hari ini saya akan kuatkan satu khotbah ini dengan satu kebenaran kepada tiap-tiap di sini. Bahawa sebenarnya Tuhan mahu kita semua menjadi saksi Yesus. Bukan sekadar pemimpin atau pelayan yang menjadi saksi Yesus. Tetapi semua di kalangan yang telah dilahirkan semula, yang telah dengan Roh Kudus, menjadi saksi Yesus. Di dalam firman Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 8, tetapi kamu akan menerima kuasa. Cakap kuasa. Power. Cakap power. Power. Ada satu lagu bahasa Afrika. Power, power, power. Power, follow me. Ini lagu Afrika semasa pastor di Afrika, ya. Power, power, power. Power, follow me. As the day of Pentecost. Power, follow me. Kita mempunyai mesti menjadi witness atau saksi yang berkuasa. Bukan satu saksi seperti lalang yang ditiup dengan angin duniawi, kau jatuh saja. Ya, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atasmu, dan kamu akan menjadi saksiku. Ingat, terdapat satu yang dikatakan kaitan dengan Roh Kudus dan menjadi saksi Tuhan. Maksudnya begini, kalau Anda tidak ada pencurahan Roh Kudus dalam hidupmu, Anda bukan saksi Tuhan. Ini dikatakan firman Tuhan. Kalau Roh Kudus turun ke atasmu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem. Yerusalem maksudnya apa? Artinya apa? Yerusalem. Yerusalem boleh diartikan ialah keluarga. Keluarga kita, keluarga Allah. Kita di sini bukan kawan-kawan sahaja, ya, saudara aku kasih. Jemaat yang aku kasihi, ya, di emailnya, yang juga online. Ya. Kita adalah keluarga. Yerusalem sebenarnya dikaitkan sebagai satu keluarga. Yudia adalah teman-teman seiman kita dari gereja-gereja yang lain. Kristian-Kristian yang lain. Orang-orang yang sebangsa dengan kita itu adalah
tribes. Dan sampai dan Samaria. Samaria ialah orang-orang yang bukan seiman. Ataupun bangsa-bangsa lain ke ujung bumi. Kita mesti memahami pencurahan ini. Banyak di kalangan kita rasa bahawa saya datang gereja saja, itu adalah kewajipan saya. Itu salah kalau tanggapan sebegini. Dari aku kasih. Kerana kita datang untuk menerima kuasa dari Tuhan. Amen. We are coming to receive the power of God. Kerana tiap-tiap minggu kita perlukan kuasa Tuhan untuk berjalan dalam iman kita sebagai seorang Kristian. Hari ini saya khotbah seperti seorang Pentekostal ya. Senyum semua ya. Tapi benar kenyataan kita. Kenapa 120 daripada kalangan mereka menunggu untuk kedatangan Roh Kudus? Untuk menerima pencurahan Roh Kudus hidupnya. Kenapa mereka tidak mau pergi terus dan melayani? Kerana Tuhan mahu kita ada kuasa untuk melayani. Banyak dari kalangan kita ingat kita ini pandai. Tetapi dalam firman Tuhan berkata, pekerjaan Tuhan bukan kerana talenta kita. Pekerjaan Tuhan bukan informasi atau pemahaman kita tentang firman Tuhan. Maupun sekarang pastor sudah menjadi seorang yang dikatakan graduan. Ya, bukan. Tetapi melalui kuasa Roh Kudus dalam hidup kita. Itu sebabnya mereka tunggu kuasa itu. Kuasa Roh Kudus. Tampaknya kita tidak boleh melalui satu perjalanan kemerdekaan. Hari ini pastor mau tiap di sini melalui satu perjalanan kemerdekaan dan juga kebebasan, bukan dibelenggu oleh kuasa-kuasa yang negatif dalam kehidupan anda. Kuasa-kuasa yang mengongkong kehidupan iman anda supaya anda tidak boleh bertumbuh. Betul. Itu adalah apa yang dikatakan oleh Tuhan. Kenapa mereka mau tunggu? Ada dua hal. Cakap api. Cakap api. Cakap angin. Kalau kita baca kisah para rasul, kita tahu bahawa mereka telah menerima kuasa Roh Kudus. Dan di sini kita tahu bahawa mereka melihat api menghinggapi mereka. Betul tak? Apa maksudnya api? Api adalah untuk membakar apa-apa bukan kebenaran Tuhan dalam kehidupan kita. Itu adalah pembedaan di antara tradisi. Itu adalah perbedaan di antara tradisi keagamaan dengan betul-betul sebagai seorang yang rohani. Hari ini saya boleh berteriak, tetapi kalau tidak ada api Roh Kudus dalam kehidupan saudara-saudari, anda tidak boleh menjadi seorang yang aktif dalam kehidupan rohani anda. Itu adalah manifestasi
Roh Kudus dalam hidup kita. Pikirkannya, sekarang ini, adakah api Roh Kudus dalam hidup anda? Ataupun kamu main WhatsApp saja. Hari Ahad. Betul. Maksudnya kebenaran itu tidak ada api dalam hidup anda. Ya. Saya bukan khotbah ini, saya juga khotbah di Filipina juga ya. Saya juga cakap begitu. Mereka kata, pastor buatlah satu revival service. Saya kata boleh dengan satu cara, jangan kau tersinggung. Saya cakap kepada pimpinan mereka, satu gereja besar. Jangan tersinggung bila saya cakap. Okay, come pastor, we want the Holy Spirit. We want the Holy Spirit. Stop playing your WhatsApps. Semua orang macam tu. Betul. Mana ada api kemuliaan kalau kau tidak fokus. 1 jam saja saudara, 1 jam. Kalau kau punya lecturer duduk sana sampai pagi 3 jam, kalau kamu tidur, adakah dia akan marah? Marah. Kau main WhatsApp, adakah dia marah? Marah. Tetapi bila pastor marah, ini gereja tidak bagus. Saya tersinggung. Kamu tersinggung, kamu tersinggunglah. Ngam tak? Betul? Tersinggung untuk apa? Tersinggung kerana firman Allah. Tersinggung kerana melakukan sesuatu yang tidak baik di hadapan hadirat Tuhan. Itu maksudnya kamu tersinggung. Saya lebih tersinggung, saudaraku kasihi. Kerana kemuliaan api Tuhan Yesus, kemuliaan Kudus tidak menjamah hidup anda. Selepas api, apa maksudnya? Angin. Angin maksudnya apa di sini angin? Angin ialah satu simbol Roh Kudus. Arahan kepada anda. Kuatkah ini? Okey ya, kompres semua. Ya, bagus. Itu yang saya mau. Dari mana angin ini? Dari timur ke? Bukan dari timur. Dari barat ke? Bukan dari barat. Dari utara ke? Bukan dari utara. Dari selatan? Bukan dari selatan. Dari mana? Saya ikut saja. Deru-derunya dari sini. Maksudnya angin Roh Kudus mengarah kamu. Di mana untuk perjalanan iman kamu. Kalau tanpa Roh Kudus, hidup saya tidak akan berarti. Faham? Saudara, ini bukan kata saya makan garam lebih daripada kamu makan apa. Tidak. Ya. Jangan. Saya sampai sekarang masih belajar dari Roh Kudus. Pastor pada pagi hari mau menyatakan pada hari ini saya selalu mau angin Roh Kudus di mana perjalanan arah hala yang ditujukan oleh Tuhan kepada saya. Kalau Tuhan suruh saya pergi ke barat, barat. Saya akan pergi barat. Tetapi saya akan tetap di gereja. Maksudnya, ada orang kata, Roh Kudus cakap saya, semua pergi ke gereja lain. Itu bukan Roh Kudus itu. Itu hawa nafsu sendiri. Faham? Lepas tu bila kita tengok, buahnya tak ada. Akhirnya hilang. Betul. Kita mesti ada satu bayangan yang baik tentang hala tuju kamu kerana kamu masih muda. Saya banyak lihat muda-mudi sekarang ini
Bila mereka mula dengan baik, lepas tu kalau mereka tidak ada fondasi yang teguh dalam kuasa dan juga kuasa Roh Kudus, fondasi firman Allah dan kuasa Roh Kudus, mereka akan bergoyah. Bila keluar gereja sudah lain, sudah watak, karakter semua lain. Kerana apa? Mereka tidak teguh dalam Tuhan. I see ini. Saya melihat sendiri. Orang-orang yang pastor batiskan, banyak. Pastor bukan batis 1-2 orang. Nanti family keluarga kita akan batis ya. Siapa itu? Adik Daisy, nama apa sudah lupa. Ini, kita akan batis dia. Kita akan makan besar ya. Semua orang suka makan-makan. So datang pada hari pagi pukul 10. Hari Easter ya. Okey. Sekarang apa maksudnya menjadi saksi? Kerana hari ini kita mau menyatakan kita ini saksi Tuhan. 1. Melakukan pekerjaan Yesus. Tuliskannya. Bila kamu mau menjadi saksi Yesus, kerana Roh Kudus berkata, kalau saya nak bagi kuasa, kamu mesti menjadi saksi Yesus. Apa maksudnya jadi saksi Yesus? Pertama tuliskannya. Melakukan pekerjaan Yesus. Itu maksudnya saksi Yesus. Amin. Orang boleh nampak Anda melakukan pekerjaan Yesus. Bukan di gereja sahaja. Amen. Bukan melayani di gereja sahaja, saudara yang kukasihi. Tetapi di mana? Di luar. Saksi kepada Tuhan. Di mana pelayanan-pelayanan dan pekerjaan-pekerjaan yang Tuhan Yesus lakukan pada masa dia di bumi ini. Ingat, bila dia berbicara dengan murid-murid Yohanes Pembaptis, apa yang dikatakan? Yohanes mau bawa mereka kepada siapa? Membawa mereka kepada, memberitahu mereka, pergi kepada Yesus. Dengar apa yang dia cakap. Ya, apa yang dia cakap, kamu ikut. So, mereka pergi kepada Yohanes Pembaptis masa Yohanes Pembaptis di penjara. Kerana pengikut murid-murid Yohanes Pembaptis sekarang ini confused. Kerana apa? Ketua mereka di penjara. Dan dia punya kepala mungkin akan dipenggal. Dipotong, ya. Dan dia menjawab, apakah engkau orang yang kami tunggu? Atau kamu harus menunggu orang lain lagi? Itu pernyataan mereka. Ataukah kita akan menunggu orang lain lagi? Atau macam mana di sini? Jadi mereka, murid-murid Yohanes Pembaptis, bertanya, apakah yang mereka tunggu? Itu adalah Tuhan Yesus. Atau masih ada orang lain lagi? Ini jawapan dari Tuhan Yesus ya. Tuhan Yesus tidak menjawab ya atau tidak. Tetapi dia hanya menjawab, katakan kepada Yohanes Pembaptis, apa yang kamu lihat dan apa yang kamu dengar. Cakap, lihat, dengar. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu dengar. Begini, orang buta melihat. Orang lumpuh berjalan. Orang kusta menjadi tahir. Orang tuli mendengar. Orang mati dibangkitkan. Dan kepada orang miskin diberitakan kabar baik. Haleluya, itu yang dikatakan. Di mana perlakuan ini? Perbuatan ini di luar gereja, saudara. Kalau menjadi saksi atau saksi Yesus, pergilah dan berdoalah kepada mereka-mereka yang sakit. Pergilah dan memberi dorongan
pertolongan kepada orang-orang yang lemah. Itu yang dikatakan oleh Tuhan kepada kita. Adakah kita lakukannya? Adakah kita lakukannya? Adakah kita bersaksi kepada Tuhan? Adakah kita bersaksi kepada kawan-kawan dan jiran-jiran kita? Adakah kita tumpang tangan dan melihat mujizat Tuhan? Tadi kita nyanyi. Ya, mujizat Tuhan ada berada dengan kita. Kalau mujizat ada berada dengan kita, maksudnya kuasa Roh Kudus ada berada dengan kita, kita boleh lakukannya. Saudara, kita buat dari orang, ada satu ya pendeta umur 8 tahun di Afrika. Berapa tahun? 8 tahun, saudara. Dia khotbah. Bila tangan orang lumpuh boleh berjalan. Kau tahu kenapa? Dia tahu itu bukan kuasanya. Dia hanya umur 8 tahun saja. Ini cerita benar, ini bukan sesuatu yang pastor buat. Kau pergilah YouTube sana. Preacher age 8 and do healing crusade. Kenapa? Kerana mereka rela untuk digunakan. Saudara yang kukasihi, adakah kamu rela untuk digunakan oleh Tuhan? Oh, kalau saya mau melayani Tuhan, kalau saya nak buat pekerjaan Tuhan, ya, ini adalah kondisi-kondisi saya. Saya. Itu bukan dari Tuhan. Datanglah dengan hati yang murni, amen. Dengan hati yang ikhlas, dengan kerendahan hati, dengan kerelaan saudara-saudari untuk melayani, melakukan pekerjaan Tuhan. Itu anointing will comes. Dan bila kamu menyanyi Tuhan, kau tahu ada satu pencurahan. Bukan satu macam ada satu beban. Kalau kau melayani dengan beban, kau doalah Tuhan supaya Tuhan akan memberi pencurahan Roh Kudus dalam hidupmu supaya kau tidak lagi beban untuk melayani. Amen. Ada kekuatan untuk melayani. Amen. Sebelas, 12 tahun lalu. Masa itu saya masih bekerja ya. Saya masih bekerja di AIG masa itu. Sebenarnya saya buat satu, apa yang dikatakan, mau keluar daripada dunia corporate sudah sebenarnya masa itu. Saya dijemput. Masa itu mereka melakukan satu prophetic worship. Mereka melakukannya di Bread of Life 611 di City Mall. Kerana kawan saya, kawan saya Irving, dia kawan saya. Ya, dia kata, Ezra, you come over. Because mereka ada satu kumpulan apa yang dikatakan pendoa syafaat dan juga nabiah, ya, a group of prophetic prophets lah, dari seluruh Malaysia dan Singapura mereka datang ke sana. Banyak gereja-gereja di sana juga mereka worship ya, biasalah ya, worship. Lepas saya duduklah kerana kawan yang mengajak pergilah, ya, duduk. Lepas tu dia mengumumkan sesuatu keunikan. Saya pun tak faham kenapa dia buat begitu. Dia hanya jemput 2 orang ke depan. Ya. Dia bagi 2 kunci. Satu kunci kepada, saya rasa Jerry Dusing. Dia bagi satu kunci kepada Jerry Dusing. Masa itu saya ingat. Ataupun Pastor Chin, saya sudah lupa, sudah lama. Jerry Dusing atau? Ya, Jerry Dusing. Atau Pastor Chin. Saya tengok Jerry Dusing. Kedua, saya duduk sana. Masa itu siapa saya? Tak ada apa. Elak. Elak, nothing. Kosong. Omong. Satu kunci kepada saya. Datang depan, didoakan. Saya pun katalah, Nabi doa macam bukan macam kita doa. Amen.
Mereka kurana rababa satara rababa. Dan mereka profesi mereka kata apa? Anda diberi kunci untuk bangsa-bangsa. Saya kata kepada Tuhan, kalau itu adalah cara Tuhan, berilah kepada saya. Sekarang saya pikirkan, pastor bukan hanya melayani university student saja. Pastor bukan hanya melayani orang-orang buruh, orang-orang dusun di pendalaman sahaja. Tetapi sekarang sikit. Sekarang ada orang Brunei, orang Singapura, orang Thailand, orang Indonesia. Saya pun tak faham kenapa begitu. Orang Filipina. Saya faham sekarang. Apa yang Tuhan mahu saya lakukan. Tetapi kita nak mula dengan apa? Mula dengan melayani. Membuat dulu. Ya, lakukan dulu. Dalam kehidupan anda. Saya sudah beritahu Tuhan, kalau kamu saya nak lakukan sesuatu, saya akan lakukan sesuatu. Saya sudah share kepada di sini tentang mujizat-mujizat yang berlaku. Ya. Kerana itu bukan kita yang punya, itu dari Tuhan. Amen. Dari Tuhan, saudaraku kasihi. Kalau kita membuka hati kepada Tuhan, Tuhan akan mengkaburkannya dalam kehidupan kita. Kedua, menjadi saksi Yesus bukan hanya melakukan pekerjaan Tuhan. Menjadi saksi Yesus ialah anda mesti berbuah. Bermultiplikasi. Berbuah. Apa yang berlaku kata Yesus kalau satu pokok tidak berbuah? Kalau pokok jangan kata pokok betik lah, betik senang. Kalau pokok betik ke, kalau papaya ke, kalau pokok pisang anda tidak berbuah, apa yang kamu nak buat? Terbang, karau, potong. Betul? Itu yang dikatakan oleh Tuhan. Sebenarnya ini adalah sesuatu yang akan menyinggungkan banyak orang. Maksudnya kalau kau tak mau digunakan oleh Tuhan, jangan. Tak payahlah. Itu kata Tuhan. Kenapa? Tapi orang tak faham. Kondisi saya ini, 1, 2, 3. Halau apa? Orang Tamil cakap, podah. Podah. Ngam. Priscilla, sila. Right? Sila, right ya? Podah. Itu cakap Tuhan. Tapi sekarang bila pastor cakap podah. Oh, tak ada di gereja lagi. Ya. Hari ini kok banyak keras, tapi ia baik untuk kita ya. Berbuah. Bukan kamu yang memilih aku, Yohanes pasal 15:6. Tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi menghasilkan buah. Dan buah itu tetap supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberilah kepada anda. Diberi kepada anda. Dan bila berbuah itu sangat penting. Tuhan berkata dalam Yohanes pasal 14 juga. Dia kata apa? Apa yang engkau lakukan adalah 2 kali lipat daripada apa yang saya lakukan. Tapi kita ini macam tidak ada kepekaan tentang apa firman Tuhan berkata. Kalau kita ada kuasa dalam Roh Kudus. Harap tiap-tiap di sini mengerti. Siapa mau kuasa Roh Kudus? Siapa mau kuasa Roh Kudus? Mari kita wave kepada Roh Kudus. Hai Roh Kudus. Aku kuasamu. Berbuah.
Satu, pergi. Pergi dan bersaksi. Mau berbuah? Pergi. Pergi jadikan murid-muridku. Itu kata Tuhan. Menjadi semua bangsa murid Yesus. Pergi. Dan mempunyai impak kepada lingkungan anda, lingkungan pelajar-pelajar, lingkungan oikos anda, lingkungan komuniti anda. Itu maksudnya pergi. Pergi dalam bahasa apa? Kami. Po. Bukan podah. Sekarang po. Cakap po. Oh ya, power macam po. Po. Itulah buah. Buah. Itu sebabnya saudara yang kukasihi, apakah buah yang anda apa yang dikatakan? Apakah buah yang anda hasilkan hidup sekarang ini? Apakah buah yang anda hasilkan? Dalam firman Tuhan ada 5 macam buah yang kita mesti menghasilkan. Pertama, pekerjaannya baik. Buah pekerjaannya baik. Kalau nak melayan Tuhan, melayani dengan baik. Ya. Itu sebabnya hari ini saya mau ucap, adakah di belakang itu cakap-cakap. Nasib baik tak cakap-cakap. Ya, itu serius. Ya, tengok Natalie, yes, Pastor, you are right. You are right. Ya, kenapa kalau kita main-main, jangan podak nanti. Bukanlah. Betul. Saya boleh cakap kerana pasal ini sinilah. Boleh cakap lah. Bapak selalu begitu kasih kamu orang, mau cakap betul-betul. Ya. Kedua, buah yang hidup. Okey, buah yang baik. Kerana Kolose pasal 1 ayat 10, sehingga hidupmu layak di hadapannya serta berkenan kepadanya. Kita mesti layak dan berkenan kepadanya dalam segala hal. Dan kamu memberi apa? Buah dalam segala pekerjaan yang baik. Semua buah pekerjaannya dan bertemu dalam pengetahuan yang benar tentang Allah. Itu dari Tuhan. Kedua, apakah buahnya? Maksudnya di sini berkat kepada orang lain. You are a blessing to others. Friends, saudara yang kukasihi. Kedua, buah untuk hidup yang kekal. Ya. Hidup yang kekal, saudara. Di sini Yohanes pasal 4 ayat 36 berkata, sekarang juga penuai telah menerima upahnya. Dan ia mengumpulkan buah untuk hidup yang kekal. Sehingga penabur dan penuai sama-sama bersukacita kerana buah itu akan pergi ke syurga. Ketiga buahnya, buah kebenaran. Hidup kita ini ada satu saja. Saya nak satu buah kebenaran. Benar kepada ibu bapa saya. Benar kepada keluarga saya. Benar kepada darling saya yang kukasihi Annie. Benar kepada anak-anak saya. Ya, benar kepada jemaat. Benar kepada orang-orang di luar. Kebenaran itu sangat penting, saudara. Ya, buah kebenaran. Kebenaran itu juga berkata kepada memperhatikan orang-orang miskin dengan dasar belakang kasihan. Benar kepada orang-orang yang ada keperluan. Pasal ini bukan seorang yang betul. Banyak saya fikir dalam hidup saya hari ini kalau saya meninggal ya. Kalau dalam kubur saya ada satu epitaph. Saya akan cakap dengan Tuhan, I finish my race. I finish my race. Have you finished your race? Sudah anda buat apa yang seharusnya buat supaya buah itu adalah kebenaran anda.
I finish my race. Sibuklah pastor. Tak ada masa untuk pergi ke connect group pastor. Inilah pastor. Oi. Kalau kau nak cakap sibuk, pastor lebih sibuk dari semua orang di sini. Ngam? Betul. Orang tak tahu saja. Pastor ada multi-role tau, multitasking tau. Bukan hanya gereja ini sahaja ya. Sekarang ada projek baru yang saya mesti lakukan. Dan saya akan mulakan doktorat saya sudah. Masih melayani. Boleh anda melayani? Siapa mau mula melayani sudah? Angkat tangan. Ayo semua orang macam ni. Cepatlah angkat besar. Angkat. Ya bagus. Erwin tengok banyak orang mau melayani sudah. Erwin. Dan yang terakhir sekali. Buah pertobatan. Kata apa maksudnya buah pertobatan? Jadilah hasilkanlah buah yang sesuai dengan pertobatan. Ya. Ada hidup kita ialah seorang manusiawi saja. Saya cakap, we are just human being. Adakala kita ada kelemahan-kelemahan, amen. Tapi kita menghasilkan buah pertobatan itu. Ya, dalam kehidupan kita. Kau tengoklah, kau lihatlah kuasa Tuhan dalam gereja Immanuel. Amen. Itu yang Tuhan mahu. Datang, kita akan tutup sudah. Ya. Pemuzik semua datang. Kita akan nyanyi lagu ini dan kita akan berdoa. Can I invite everyone ke depan sini untuk saya berdoa? Saya nak doa untuk supaya tiap-tiap di sini berbuat. Datang ke depan tak apa. 8 minit saja. Kerana pukul 10 kita mesti tutup. Datang ke depan. Lagu terakhir nyanyikannya. Tolong. Mari kita datang ke depan. Mari kita betul. Angkat tanganmu kepada Tuhan. Cakaplah kepada Tuhan. Tuhan, saya mau menjadi saksi Tuhan. Amen. Mari semua depan, jangan risau. Altar sangat penting dalam kehidupan pastor. We have to come to the altar of God. Amen. Sangat penting. Kalau kau ada keluarga, binalah altar keluarga anda juga. Bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan kepada altar itu. Nyanyi. First stanza. Dan pastor akan berdoa. Tuhan di hidupku, Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu, Yesus, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup
Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih Bapa kepada apa yang Engkau telah memberi kepada kami Bapa. Kami berdoa pada pagi hari ini Bapa, bahwa kami ada komitmen untuk menjadi saksi Tuhan. Dan kami akan menjadi ada karakter Bapa, satu karakter untuk menjadi saksi Tuhan. Dan juga Bapa, kami di sini Bapa ada satu kompetensi untuk menghasilkan buah-buah yang baik untuk kemuliaan-Mu Bapa. Dan hari ini marilah kita berdoa. Berdoa untuk satu penyertaan yang luar biasa dan pencurahan yang luar biasa dalam kehidupan saudara-saudara. Terimalah daripada Tuhan bahawa Tuhan sentiasa memberkati engkau dan melindungi engkau. Dan Tuhan sentiasa menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Dan Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu, memberi engkau damai sejahtera. Dan Tuhan akan memberi kuasa Roh Kudus dalam kehidupan anda. Di dalam nama Yesus. Dan semua orang berkata, mari kita bertepuk tangan dan beri kemuliaan kepada Tuhan. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you.